Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 17. Di ka sarungkar asarungkar iti kaarubam, ang mga numauma ket kagura na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, si kamot gayam mayang. Anya ti maipay ko. Di nakadipastrakan. Kwa. Kayat ko kumati maturog ta sa guyop pipanak. Alas tres pila ang itimalam nga maturog ka. Adayo pa'y tirabi Anya ka diti ibagam. Ay na, umayak lang makisarsaritakan ka, Vering. Malapastrakan na ka. Alaman langan. Ala, ubadag ka. Ay na, kakit agluto iti kape. Tagkapita, tadi kakit agsuya-suya abakas na. Wan man langan. Mabit lang tayo nakagluto iti barako. Aday ta, mayang, agkapitan. Nagbanglo at talaga to'y kape. Anya ka di at talaga ti gagaram tayo may ka. Ay na, kasla di ka pala na irwam kanyak. Umayak lang makisarsarita Umayak makikape. Mala, agkapitan nga rodan. Mangan ka di ta tinapay. Ay, una. Ay na, naimas ta tinapay mo Ala, agkapitan mayang. Ay na, nagsaya at ka talaga ka, Aruba, Vering. Awan makunakan ka. Nananay, naggapo ka manan di tabalay da viringan niya. Apay kumano naggapuak di tabalay da Vering, tataanas. Awan, kanayon ka ngamin ang makita mapandita. Numapan ka, agsapa. Indo nagawid ka, malumaan. Kat, anya ko matibibiyang mo alakay. Ay na, saan anasaya at tikas ta agalad ti may sa babae, mayang. Agasam, tayong ka makikaruba iti agsapa. Kat sa kalaagawid iti malam? Anya ti dakas dita, tata. Saan anasaya at dayta, akababalin ti may nga ina iti pamilya, mayang. Rumbangkit ding agdalos kay jay balayaw. Wano saan, ingka makitagad para iti pamilyam. Adamot trabaho nila kay ko. Apay ko mga agtrabaho akngay. Mayang, saan anasaya at nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Naimbag ko ma, no di ka agbayag. Anya ka diti pakasaknaran nyo, tata. Adda ka di maksay kada kayo, nukastaman ti aramida. Ibagbagak laeng asaan anasaya at ti aramin mo. Imbis nga ingka mangsi nga iti kaarubam, manggad kakit day para iti pamilyam. Naimbag nga agsapam, Vireng. Umay kayo ikan iti avocado. Ipaloom yun to. Nagdadakkel nga abukado, tata. Pinuros ko dagita di kalman. Ay, agyaman na, tata. Ay, gayam. Nakitak ni Mayang ang naggapo dito'y balayo di kalman. Binagbagaak. Masurunak ka ni Mayang no daduma. Ay, inaldaw lakit din nga umay dito'y balay. Makasi nga. Ay, iso nga raw ti bagbagak dahi takan kwa na di kalman. Tadi na kanayunan ti makikaruba. Tasan anasaya at dahi tanga arame ti may sa pamilya doon. Mabainak mo't amang papanaw ken kuana, tata. Iso abaybay aklatan. Tano mabalin, kat jak kayat ti apa. Jak kayat nga ada masasauna itiliklik ko dak. Si kagayam mayang, anya ti masapol mo? Umayak lang makisarsarita, tawan aramidat ije balay. Ay pasensya kan wan, tarumwarak namin ita, mapanak makitsenda. Ay sus, inton bigatin ang makitsinda ka. Ay na, nagmayak da ito'y tugaw dito'y salas yo. Kutsyon. Ay, no awan tinasken nga ibagam, ingka kuman mayang. Rumwarak ngamin,
mapanak makitsyanda. Awan ti bagas mi ita. Intun bigatan nga ka makitsinda. Ang sarsarita takip di. Awan matinas ka na pagsaritaan ta. Amom ni Bereng. Kanayon anak kami suot. Ay, mabalin ka di mayang. Rumwartan, inak makitsyanda. Intun madamdaman ang makitsinda ka. Ala, mangirwar ka kit didita kape kan tinapay tapag meriendaan nakmata. Isungarod nga inak makitsyenda, taawan amin ija kusina. Ultimo asukar kan kape kat awan. Awan pa'y ganas ko ngay may dito'y balayo. Taparwaran nakmat adagos. Malaman lang, rumwara ko. Ay, agiladak man dito yung sopa. Ay, nabanuga ka naglaba. Iso nga ginanaak biit. Nay, asino nga tadi tuk-tuk-tuk. Ay, inak man la ilukaton tiri daw. Asino kayo? Hello, Milet! Umayak man makisari-sari. Tinalaing ang makikaroba babae. Ha! Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampay ko amin ang alinabaak. Ina ko nagluto. Pag isunto, inton sumangpat nila kay ko. Ay, sigurado ang mabisinday jay. Viring, umayak man! Adamanin day ito eh. Viring, umayak man makisari-sarita. Among ka de. Ay nanagalas at talaga ti ugali ni Milet. Kunamlan asino ang napintas. Naim imas topay matla ang tisid-sidaon mi ngam isuda. Ala, api akas tamot ang tibagbagam kan ko na. Kasano, karinig ka pa nakitiri daw itay. Ha? Ha? Kunamlan asino? Ay, umunag taman kit di tabalayo. Tadi tangag sarasarita ta. Anya? Tulungan ka, no anya pa iti sumarunong aramidang. Wala! Ano may kan? Umunag tan di tabalayo. Sige. Agkapi kalat ta dito'y salaswon. Tainak iti kusina, mayang. Agluto ak iti pangal daw. Tulungan kan Ay nasaanon. Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas. Ay, among ka di Bereng. Jak magustuhan ti ugali ni Milet. Sige, mayang. Agkapi kalatan. Tainak iti kusina. Sige. Ay, una yun. Una yun, dahi di babae. Saan nga tanga agawit ta agluto? Iti kananda? Adto iti kari-kari, Milet. Padigwan ka, ado ti linuto. Ay na, agyaman na, an-an. Alang arudan. Inkayakar ti malukong mo, talag, matlang day ta malukong ko. Ala, bayam, tainak to isoblain ton madamdama. Sige nga rod. Inakon, tadyak kaya ti agbayag dito eh. Mataktak ka lang, no, agis istorya talatan dito eh. Kanuray siyak, ado pa ti aramidek di tabalay. Wan an-an, kat agyaman nak ha? Sige, inakon. Sige. Kasjay, ati ka aroba. Di na kaya't asayangan ti oras na. Tapno laang makisarsarita, iti ka aroba na. Ay, an-an, adda kagayam di ti paraangan niya. Ay, wan, agwalwalisak, tado ti bulong ti kayo anaragrag. Ada ka di bagam? Umayak la makisarsarita. Ay, saan ko ang masangot ti makisarsarita, mayang? Nagado ti aramidek dito'y balay. Inakpay agaik di talikodan ti balay, tani. Nagkaruutanan. Inton bigat kan nga agait. Ay, saan Diyak kayat nga aramidan inton bigat ti mabalin ko nga aramidan ita. Naggagat kalauna yun, aya. Ay, wan Iso akas makita mo ti aglawlaw to'y balay me. Nadalos. Kan ore di tao nagtibalay me. Nadalos lata. Kasuksukat ko pa yan ti kortina. Aya. Apay no agawid ka mat, taing kamat agdalos ija balayo. Inka agwales ija paraangan yo. Kasjay. Ay, masadutak pa lang. Alang aron, tayo nakdi talikodan ti balay. Inakagaik. Alain taagaik ka. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay na, mayang, sa anak ka makatrabaho, no, ada kasarsaritak. Awan malpas ko, no, kasta. Sige, agawid kan. Milet, nakapulas ka man, papanam.
Anya ti ar-aramidam di ti paraangan mi. Sangsangpet ko, ket apag iso arimwar ka di tabalayo. Umayak lang makisarsarita. Awan oras ko ang makisarsarita kan ka. Inak makitsenda. Madamdaman ton amapan ka, ag sarsarita tapay. Awan oras ko kan ka. Kan mabalin ka di? Saan kan nga agsubli-subli pay dito ayan ko? Ngamin, saan ka mutla akayat akasarita? Anya, naapay mo. Ngamin, manaktak kalaang mayang. Mangsinga kala iti kaarubam. Awan kat babain mo Na, naglastog kan. Ay, awan oras ko kan ka. O sige, inakon makitsenda iti naimas asidaan mi. Oo, kunamlan ka na yun anaimas ti si daan nyo mo. Talaga mat. Amom ka din no apay akanayon anaimas ti sidaan mi. Ngamin, nagagat kami nga agasawa amangged. Tasyak, uray adda akla dito'y balay, ngam agsweldo aklat ta, gaputa aglakla ko ak iti beauty products iti online. Idinto ta sika, day tala makikaroba ti amom. Di kan sapay agdigdigosan. Peh! Naglastog kan. Alakitin, agawid kan, taing ka digos. Apay mayang. Anya ti ar-aramidam dito'y paraagan me. Umayak laang mat makisarsarita, tataanas. Na, apay. Anya ko matipagsasaritaan ta. Umayak laag palamiis iti ulok Tanagsinungbat kami ngamin itay kinimilet. Apay. Kano kunamlan asino, tata? Ibaga nakit din asa anak nga digdigos. Ako namlan iso ti kapintasan. Apay aya. Ay, mabusurak at talaga kenkwana. Apay. Kunamlan asino, lastog a babay. Apay. Naa. Awan la ka din ti sabali nga isong batmaw no di apay. Apay. Hay! Adatan na mabusurak no kastang. Agawid ak manlangan. Nay, apay. Hay! Ah, Tasumong bat kalat tata. apay. Hay! Agawid ak manlangan. Na. Ay. Ay, masuron matlaeng. Ay, day tala mapan makiis istorya iti kaaruba. Ti ammo na nga aramiden. Hello, ading. Kabarbarukan sa dito ayan miya. Taita ka lang nga makita. Wen manang, siyak tinakagatang iti daytoy abalay. Wen ngagpaiso. Ta for sale day ta abalay. Si kagayam tinakagatang. Wen manang, Ay, kita agman ti unag day ta abalay. Mabalin ti sumrat. wen umay ka. Umunag ta, manang. Manang mayang, saan ka kadi nga agawid? Panagluluto nga minan. Apay, di ka mapanagluto iti kaninyo iti pamilyam? Taagbuy-buya kamot kan iti TV. Wen, ipalpas ko lang day ti buybuyaa. Sana bale, taam mo dagiti anak ko ti agluto iti kaninda. Ano kasta? Isu daytoy tay mangmangeg ko asar-saritaan da. Analaing ang makikaaruba. Padasak man ayadalan iti sasao ti Diyos. Barang makaamiris. Hello, Teryang. Umayak man manan makisarsarita kan ka. Wen naimbag ta nagsubli ka manan manang mayang. Nalpasa kun nagluto. Inlakam ka. Kan adda pa yun inlasin ko ayawid mo to asidaan dagiti anak mo. Kasta ka di? Ay na. Ay, nagsaya at ka nakaroba, Teryang. O sige, manang. Umay ka, tamangan ta. Takalpasan na, adda ibagakkan ka. Nabsugat, Teryang. O ala, kabayatan ti panagpalpata, kayat ka akasarita, manang. May papanitian niya. Amom, ado tinanggag ko asayang gusang maipapankan ka. Analaing ka kano ang makikaaruba. Sarungkar ka asarungkar iti kaarubam, nga uray adda aramidan da. Makasi nga ka kano iti trabaho da. Ha? Manang mayang, adda ka di Biblia ijabalayo? Kwa? Adda tay inted ididay di katubangak.
ngam nakadulin. Tasaan ko matabas-basaan. Basaem to ijay ti Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 17. Ako nana, di ka sarungkar iti kaarubam. Amangan numauma kat kagura na ka. Ha? Manang mayang, saan adakas asarungkaram ti kaarubam. Basta saan ka kumamot nga agbayag launay a makisarsarita. Tama kasi nga kalaang kadakwada. Damag ko akagura da kadagiti kakaarubam, gapo iti kasta nga aramid mo. Ha? Kwa. Tidaduma, liklikan dakan. Apay, kayat mo kadi akasta dagiti kakaarubam kan ka, manang? Ha? Kwa. Tungpalem ti kuna ti Biblia. Adi kasarungkar asarungkar iti kaarubam. Taamangan numaumaket kagura na ka. Imbes asayangam ti oras mo ang makikaaruba, agdalus kakit di ijabalayo. Agmula ka itinatnateng apakairanudan nyo. Wano, aglaba ka. No kasta ti aramidam, sigurado adayawan da ka dagiti kaarubam. Kwa. Kat, welcome kalataad iti balay mi, manang mayang. Uray inal daw nga umay ka. Basta lakit din nalpas mo aminen at trabahom ija balayo. Kayat mulat ta nga umayak dito'y balayo? Wan takayat ka nga ibing layan iti sasao ti Diyos anaad-adal ko. Nay, itaka lang ang makita mayang. Nagapwam ngay. Di ta balay ni kabsat tiriyang Inya dalan nakmanen iti sasao ti Diyos. Nay, kat nagsaya atan ngay. Isungarod akanayon kamin amapan makimisa asa nga pamilya. Gapu iti inyad adal kanyak ni kabsat tiriyang tataanas. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta. Nagbalbaliw ako, tataanas. Binalbaliwan nak ni Apo Diyos. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta, mayang. Iso nga ita, imbes a makikaaruba agdalusak laangan iti balay mi. Ken amom ka di tata, aggagayem kaming kadaanan, milet ken viring. Aya? Ay, ungayam. Adda maangay a Bible study ije balay dateryang nukas na amalam ti Sabado. Maawis ka tata. Umay tumit ni Padre Santiago, ta iso ti inawis ni Tiryang amangyadal iti sasao ti Diyos kada tayo. Ay, sige, umayak tumat, mayang. Ay na, maragsa ka nakparakan ka, tanagbalbaliw ka na. Naisagana tayon ti pagsasangwan tayo, kalpasan ti Bible study. Nagado ti sagana tayo. Sigurado ang mabsog amin a dumaraay. Wan kat agyamanak. Tada kayo at timulong kanyak. Di ka agdanag, kabsat teryang. Tatunggal Bible study, si dadaan kami at tumulong. Makikontribute kami mat iti gastos. Wen, adamot tin trabaho kita. Di adda pangalaak iti pag-contribute ko. Ala, pagtitinulungan tayo nga rod dahi ti atrabaho. Dahito yan ti makuna a ministry tayo. Maaramat tayo para iti pakailawlawaan ti sasao ti Diyos. Di mo sayangan ti oras mo, iti panakikakaarubam laeng. Ado ti banag anas kan nga aramidom para iti pamilyam, kan para iti na espirituan abiyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyapan kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti na panglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito parke, mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta dito'y. Mapanta ijay mall, tagumatang ta itibado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no addan to pa'y oras, inta agpaparlor. Nagadun tinaybagan, Teresa. Mas daawakan ka. Takaslada parikot mo. Imbang kapay tada kwartam. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanin Siya, nagsweldo akon. Ay, kagudwa na ang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kastaman idi napalabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amo. Akasla na sakit tinakam na nga mangted iti buo asweldo. Anya? Yung Teresa, nagalas ti ugali ti amo. Kanayon nakpay nga umisyon. Ay, imbag kanyak Tanaanos ti amo. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayon na ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga ro, tanasing pati amo. Ti amok, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kaya't kung ti agik takas katulong na. Ay, saan ka pa'y nga agikat? Di ka agdahan. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong ak iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umay kan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag. Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamat sweldo. Nagnagko ti plato. Nabuungan. Sapay nginginangan na plato. Sa bagay, awan nakakita kanya ka na buong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki iti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalan. Tita, nakitak ijay kusina anabuong timay sa anginginaan a platong. Diyak man amoy ijay katulong yo. Tadi naman laing simpasakbay anag day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabuo nga platok. Rumbang laang apabayad nyo, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpas pasyar ti amom. Anya ti orasan? Alas 4 pa'y laang madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malum ti day off ko Wan gayam. Ikisay konto iti sweldom tay na buong nga plato. Nangina day jay, ngam apay ang nabuong. 600 ti balor day jay a plato. Anya? Ay, ne, saan asyak tinakabuong madam? Awan binubuong ko a plato. Taasino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber. Ay, saan asyak ma? Anay ko. Ha? Day tatiganabam. Aramidon na kamikit din awan panunot na. Muchacha, di mo ipabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itay agsapa. Nasapa akmat arimor ta day off kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam,
Basta ikisay ko iti sweldom tinabo nga plato. Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabong ti platok, muchacha? Di yu kat sweldoan itaabulan tita. Marwam day ta akatulong. Joffer, kaya't kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man iti igit ti baybay. Ha? Oray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Wan tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay naawan ti rumbang apagbainam. Ala, awagam ti asawam, tagsagana dan kadagiti anak yo. Tadagasan tayo ida inton parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwak say tayo. Nang runa kada kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo ti gayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak ko mamat. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ter aramidan na? Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa'y itad ti buo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kas itay, madam. Inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga iso ti nakabuong. Ha? Agasam nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di? Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam. Mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan di ti balayo. Uray aggadwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldok. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam diti balay day taagayam mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Oh, sige. Sika nga ron ti makaam mo, Teresa. Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan? Pumanaw akong dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo ti gayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos maala maswildom. O kayon tinaurnong asweldok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaot tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, ni gayam amiga Virginia ti amom. Wan, madam. Ami gayugayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sa bali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso na bayag alimbikli kakenkwana. Kat agyaman ak, madam, tay nawat dak dito'y balayo, kas katulong. Sa bagay, nagdakkel ti balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon ang mabannog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Gaputa itimot hardin ti asikaswan na. Agyaman ak unay tay nawat dak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mean. Ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuada katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kiawanan bain a katulong mi, gaputag tatakaw. Ah, kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka? Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasayaat, awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag,
Pasukon ka ni Joffer a driver ko. Kat agkikita tayong tulaangan, ijay la unyon. O sige, patgan ka, amiga. Ijay tanto nga agsarita, maipapan iti katulong nga ibagbagam. Alangarod, amiga, agsagana kan, para inton biga. Wen, Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Joffer, mapananto ka no sukunan ti amom. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Ay, padasen nang aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo apabainan no bilang? Wen Jak kabain ti kaskan kwa na. Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umas-asidagkan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinaawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kantulata. Ay, talaga apabainak mo. Nagkalasgayang ti ugali ti sigod nga amo ni Mayan. Nang runa da ito'y kadwa na abalasan. Nakararte. Nagatidtog ti aritos na. Sakit, ano? Naglalabagan nagiti atidtog ako kuna. Sakit, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kaslamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasiking, ha? Ah, ay saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya, may salang a dungrit a driver. Amo, ma'am. Kasla ka hustes. Anya ti kunam? Kasla ka hustes. Gapo iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Nito! Kan maysa, sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko, aginatang ti amaw. Kan maysa, sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bakat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay, alas tawg, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Huston, agulay magtayo langan, aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain, awan na saya at nga iba nagtipanagsaom. Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Huston, ma'am. Sumardeng kayo. Jak namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen, amiga, kat naamwak tiar aramidan nyo kan kwa na. Nga anya? Agpapaitan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya, damagak man kan ka, amiga. Naragsak ka kadi, itar aramidam kan kwa na. Kanayon amadilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik na na. Ha? Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo, gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida, gaputan ako rapay dalaeng. Dayta ka ditiga po na nga inayaban nak dito. Tapno ibagamda kita, amiga. Wen, amiga, barang denggenak itagundaway. At ikatulong, saan ko mga umsyan? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida, tadakkel ti tulong da kadatay. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng, no di ka agbalbaliw. Nang runa katawa anak mo, ang mga iwan kan ka, iti panagkapsot mo to. Amiga. Iso anas kan abaliwam, ti panakilangan mo kadagiti nakurapay. Akas kuma, iti babaunam. No agbalin ka, anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsakto, ti kaunggam. Hoy, driver adungrit. Umadayo ka kanya. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kanu amo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano ngamin adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Dayjay amamirmiraot.
taing chismis nakmay. Isu abantayan ka, ma'am. Ang mga no iguyod na katidaluyon, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Aday, wanak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane. Kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka matapobre. Asaan ka asuplada? Kan, saan ka manangumsi? Anya, Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggustukan ka. anya ti sasawam? Ma'am, kas itinakunak. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayem ka. Madam Virginia, adto'y ti kapiyo. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to iti kanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka ding agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Ngam naragsakak iti amok ita. Ayos laeng ti sweldok ken kuana. Ken saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Ken imbilang na kami akas kamang ti pamilya na, madam. Anya, Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaang dito'y kubo? Saan kayo kadi ang mabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mga yab kada kayo. sige. Anya kadi ti pampanunutan nyo, tita? Pampanunutak ti imbaga ni amiga Emily. Maipapan iti trato kadagiti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, tita? Panagkunak, nasaysaya at nagbalbaliw akon, iha. Awan ti agbayag akatulong ta iti balay, gapo ta naranggasta. Tita, Nagagat ni Mean akatulong. Kat kayat ko kumanga agsubli iti balay. bareng kayat na, tita. Nagrigat no awan katulong. Lukas ta nga rod, mabalin ka di nga oray si kakat agbalbaliw kan, iha. Sige, tita. Kasta kumamat ti ibagak. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anakaisam. Ken, agbalinak anasaya at atao. Kasta ka di? Wen, tita, iso akasta ti aramidak. Takayat kong ad-ad na, apumintas. Lukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak, kayat kumati agbalin anaragsak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspusom. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawus tayo kit diti galad anak Christian Juan, taday tati kaya ti Diyos nga aramiden tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Isurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan, pakaragsakan nakit diti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay tinggen ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan,
Kinapudno ken biag. Talaga nga ado ti aggatang iti pwestoyo a paglakwan iti bagas, senyora. Iti panagyan ko iti ati mulong a naglako, kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto ti bimak nangak. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Ken, adda na panunot ko, tapno karkaro pa'y bumaknangak. Anya ngay dayta, senyora? I-adjust ko dagiti timbangak. Ngimi namanen ngamin ti bagas, iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora? Ay, saan anain kalintegan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngam no saan da matakwatan, saan abawal? Mama, apay akas tamat ang tiraramidin nyo. Bawal dayta. Ay, saan nakasuruan da nakalaan? Saan mo apakibyangan dagiti diskarte kiti biyag? Ti panagadal mo ti rumbeng nga si kaswam. Say-saya atak mo ti panagadal ko, mama. At nasaya at nukasta. Kan, ipagpakaunakon kan ka. Numakiayan ayat ka. Diyak kayat amakiayan ayat ka iti mamirmirao. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan dayta? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at nukasta. Pakpakaunaan kalaan, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo amapan agadal, Heidi. Nelly. Agyaman ak nanang. Agyaman akmat, nanang. Sapain nyo ti agawid Numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos. Tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wen nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pangpanganak iti prutas. Indak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Atoy, igatangan nak iti may 1 kilo nga abukado kan may 1 kilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakaon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora. Natumal sakit iti gumatang ita. Sa bagay, nasa papay mo. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may 1 kilo, balasang ko. Day tangay sa bayaw. 80 ti may 1 kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabitla ang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklatan ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman Sapay kumata umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman nak balasang ko. Adto yun ti prutas yaw, senyora. Nasurok ti kilo na dagita. Saan ako rang titimbang na? Na, paspasagidan na ka di, Lili. Ay saan, senyora? Imbagak laang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi no kasta ti aramidan na. Saan namot nga tangaramidan, senyora? No malugay. Ala, asikaswam ketin dagiti gumat-gatang. Ala, paspasan ta ti magnaading po. Isupay ti may tulong ta ni nanang. Win manang. Ay, Apay amang dong parka ngay. Saan mo kadyakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry, miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pidot ka dagiti librom. Basta saan ka nga agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kun nga gungat. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro tapno nadardaras. Siyak gayam ni Dave. Siyak mat ni Heidi. Kat iso mati kabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Kaya't ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige. Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na,
Swerte tayo manen itangal daw. Nagado ti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikat ti agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaeng ken manang mutoy nabati alako tayo, anak ko. Win, nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agte-text. Iso dagayam ti akin kukwa itinalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? Ay, may sa akabayaganan a pwesto ti bagasan dayta, manang. Wan nga rod ikumpara mat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo. Takumit kita mat. Iso ti pagtataonan ti pagad-adal ta, manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrekreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abagas. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ura asino mat ngamin, senyora? Agreklamo da, no kurang ti kilo ti ginatang da. Amukon ti aramid, tapno saan dan amakareklamo. Anya ti aramidan niyo, senyora? Isurukan ka ti kayat ko mapasamak. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaan abagas. Kat aramidon tayo mutan husto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan niyo. Agdal na ka man, kasta ti agnegosyo lili, tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Jak kayat alaukan ti negosyok iti kalukwan. Iso kasta kalatan, mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyo. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo. Saan nga agbayag da ito ang negosyo no saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas, adda pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok? Awan ti kasta nga itsuraem ita no awanak anang pakpakan ka. Iso asanak akon kontraan. Apay saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutan. Ibagakan ka ti problema. Kamawan ko mati pang ibagbagam asabali O sige, ikarik. Jak ibagbagay iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngam no bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginaan abagas, itilalakaan. Ala, amangan numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no anagbayag ti pwesto me? No saan ahusto ti araramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asobraan miti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at atao ni nanang muno kasta. Ay, mabalin ka di ngayam amunak ng kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga niyam amukan kuana? O sige, iyam-am mo ka kaninanang ko. Nanang, iyam-am mo kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat ken ka, Barok. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitain nyo tagadal kayo pa'y nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amo yung siguron ti pagsayaatan nyo. Saan kayo amadanagan, nana? Irespetok ti anak yo. Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Yam amu kamat kan ni mama. Anya?
Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumat amamam, intun dumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, yamam mo kada kayo ti kayan ayat ko. Iso ni Heidi. Naimbangal daw yo, madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasa pa nga inala ti apo. Ninanang ko laangan ti si bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas. Iso ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kun na mapaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwesto yo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apag tagilakwan iti prutas? Nagturod ka mo tan, anak ayan ayat iti anak ko, kat may sa kagayam amamirmiraot. Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yung mat kumabastusan ni Heidi? Iso ti babae nga ayatak. Mama, saan da amamirmiraot? Agsapsapul da itinadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan kay din adyak kayat amakirelasyon kay ti mamirmiraot. Ita, iyam-amom kanyak da ito'y ababae, anagtaod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Sanak ba't gaya makayat ni mamam? Mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Nga mapay ngayam amunak pailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak impagaro pakas jay ti aramiden ni mama. Pakawanan na ko, ma. Lepasan tan ti relasyon ta. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Saan nga umanugot ang mapukaw kay tibiyag ko? Saan ani mamati kadanam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Di pa nagadal tapay lang ti asikasuan ta. Tano talaga adat Di para iti tunggal maysa. Mapasamak tumat lang dayta. Anyat kayat mo asawan? Isardang tapay lang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang. Kaslakas tanadin ko. Kayat ko nga ipas nagti panagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Idi kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ro ti inana, manang. Kasta nga agpaysuadin ko. Ngam saan mat anasaya at ti aramid na. Takus-kusitan na dagiti customer na. Nasayaat mo't nga rod, manang. Tanakibreak kan ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong amin ti pwesto anang lukat. Adon ti kakompetensya tayo. Ay, madanagan akpaykit din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo ti stocks tayo. Kun umadani manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manipot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti pan nakaibus amin a kwartak, iho. Daytoy santidusa, kadagiti panagkuskusit ngay nararamid ko. Nagbiit anaibus ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Papankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital. Ay, anya nga mi tinapasamakan ko na aya. Naatake lakit di. Takalaat nga inaput na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, untaag para iti taksi.
Jack impagarop. At dito'y ospital ti pagsabatan ti dalan ta, Heidi. May sa kagaya man, nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po, no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Kat gapumot lang siguro, itisan ang nasaya at ngararamidan na. Ti panang sasawr na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakay patakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho, awanan paggastusan na. Imbag ka pa'y. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibrik mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak ko rapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras si amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 4. Iti aldaw asumango ka ken patay. Awan ti maitulong kan ka ti kinabaknang mo. Ngam ti kinalintag ti mangispal iti biyag mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Papanam ka di manen, Facundo. Saan ka matan ang matatao dito'y balay? Kanayon ti ipapanaw mo. Di nakpakibibiyangan, Atara. Asawa ka laeng nga agnumnumar iti kinabaknang ko. Ngarod, awan karbangam amang damag no sa dino ti papanak. Kasanunod na kasama pasamakan ka. Siyak ti madandanagan nga asawam, nukas jay amano nga aldaw asaan ka nga agawid. Iso nga ibagam kumaamot kanyak no sa dino ti papapanam. Di nakpakadanagan. Kabaalak ti bagik. Tikit di anak mo ti bantayam. Nalawag! Apay, asaan nyo akabailang na igawit ni Papa, Mama? Sigurado ang mapanmanen kadagiti na duma-duma ababae na. Amumat anaturay ni Papam, anak. Jak kabailan at ubngaran. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Naawat kumitkit din ti kastoy a sitwasyon mi, Aliyah. Tinapatag kat agawid latta ti amam. Aginggat kaano ti kastoy nga aramiden ni Papa, Mama. Tiyakam mo, anak ko. Ikarkararag ko latan ti panagbalbaliw ti amam. Mama, anya nga tano panawan talaangan. Agbalin laeng anak kakaasi ti biyagta. Awan pagkamangan ta. Amumat nga ulila akon. Kat awan apulos ti kabagyak dito'y apagkamangan ta. Diyak kayat nga agregat ka, anak ko. Kayat mo ka di ti agregat, kat dagiti babae ni Papam ti agnamay. Da kayo ngamin ti pampanunutak, Mama. Mas asyanak kada kayo. Gapo iti aramidan ni Papa. Di nagpakadanagan, anak. Ayaw saklaang. Tinapatag kanya. Saan ka nga agregat?
Agyaman na kiti panangawat yung kanya kas babaunan nyo, senyora. Sapay ko tagbayag kamaten kada kami, Jada. Kanayon ngamin ang pumanaw dagiti alalaak akatulong. Saan kami anaungat iti anak ko? Kan man manumat nga agawid ti asawa. No lakit din nasingpot kayo, senyora. Ikarik nga agbayagak. Sapay la ko mga rod. No agbayag kalakit di kada kami. Tinawan ang umato ti sweldo. Ay, mayat ang arod no kasta, senyora. Mama, apay asabali manan ti katulong tayo. Pimanaw manan ti katulong tayo, anak. Mas daawak. Apay akanayon a pumanaw ti katulong tayo. Kat saan mat anarigat ti trabaho na ditoy. Diyak man amoy. Saan kumat idang ang ungtan? Ngam no apay asaan da makaanos. Barang no agbayag ti inalayo a katulong, Mama. Wan, takinasauko nga ingatok ti sweldo na, iti tinawan. Mailiwak unayan kan ka, sweetheart. Apay nga ita ka laang. Nabayaga saan ka nga imay? Kunak na nalipatan na kon. Mabalin ka di amalipatan ka. Uray siya ka. Mailiwak matan unay kan ka. Marigatan kan sa ngamin amang panaw iti asawam. Awan problema ka ni Atara. Ngam siyempre. Amumet nga ado tinaskan nga sikaswak. Dagiti negosyo klaunay. Ay, awanan ti iso amin ditoy, sweetheart. Amumat amang namnama aklaan kan ka. Ta saan mo mat ngamin akayat nga trabaho ah. Day takadila ang ti problema. Ala, agsukat ka. Tain tagatangan amin na kasapulam. Kalpasan na. Ibat yan ka itidakkal agatan. Sakbay a pumanawag. Oh, agyaman ak fakundo. Sikati biyag ko. Diyak amo no anya ti mapasama kanyak no mapukaw ka. Ala. Gaputan na ragsakak no kadwa ka. Iswarong banglaeng nga itid ko amin akasapulam. Basta siya klaang tilalaki itibiyag mo. Aha? Tanumamuak aluklukunak. Amo mo ti mapasamak. Fakundo, saan adadaal ti ulok? Tapno aramidak ti pakadaksak. Awanan sa pulak kan ka. Adto iti regalo para iti babae. Api naka-espesyal iti biyag ko. Fakundo! Agyaman nagtadakan. Mailiwak unay kan ka. Saan ka madanagan? Tagbayagak ita dito'y ayan mo. Amo maten. Asikat ikay kayat ko. Kadagiti amin a babae iti biyag ko. Amok matkit di dayta. Kan mariknak matasyak ti paboritom. Kabuta saan nakabaybayan. Uray saan ka nga umay dito'y ayan ko. Ada binigat niya agsang patarigalom kanya. Kaya't nasawan. Asaan ka amapukaw iti lagip ko. Iti inaldaw. Si kaakanayon. Ti adda dito'y panunot ko. No mabalin. Panawa mo ti asawam. Tadwa talangan nga kabalay. Amo matasan ang mabalin. Sa nabali, tas anak matapakibibiyangan ti asawa ka. Makapanak iti kayat ko apapanan. Uray amuna, nga agbababae ak, kat saan nga agrek-reklamo. Kaya't ko nga minasyakon ti agbalin nga asawam. Sa nabali, si kalaang tilinaon to'y puso. Asino ti adday ti kusina, Atara? Iso ti kabarbaro akatulong tayo. Anya, napanantisigod na katulong. Kas iti sigod, pimanaw manan. Diyak amuno anya ti problema kadagiti katulong tayo. Sa anak mo't anaungat, ngam apay apumampanaw da. Kwarta ti pagandara, Matara.
Ikam ida iti dakalagatat, tapno saan da pumanaw. Eso timbagak iti baro akatulong ita. Ingatok ti sweldo na iti tinawan. Sir, apay anak ka kayo diti kwarto. Ada ka di masapol yun? Saan ka natagari? Tano agikis ka. Dakas di mapasamakan ka. Saan, sir? Kasyandag! Sa anak na umanog at hindi kaya siya mapasamak! Adto iti dakalagatan. Saan ka nga gipulong iti asawak? Tadakas di mapasamakan ka no aramidem dayta. Awanan kayo itibain. Gaputabak ng kayon. Kasto di aramidan nyo kada kami nga awan gaway na. Nasaya tamom dayta. Awan gaway mo. Isu nga agtal na ka. Saan mo matapadpadasan ti pumanaw dito Tasuruten ka. Ammo mo no anya ti aramidakan ka. Lumasapulan ka. Kat pati pamilyam, iraman ko. Isu nga agtalinad kalangan dito'y balay. Napintas pa iti biyak mo. Ikan ka iti kwartam. Tunggal ka sa pulan ka. Ayop ka, Don Facundo. Wen, kat no ayo pa. Ad-ada ti kinaayop ko. No sopringem ti pagayatak. Jida, apay alimlimtag dagiti matam. Nagsangsangit ka kadi? Ha? Ay, saan, senyorita? Saan kan nga aglibak? Ibagam kanyak. Ada ka di problema? Awan, senyorita. Mailiwak lang iti pamilya. No kayat mo, kaduan ka. Mapanta ija balayo. Umiliw ka kadakwada. Saanan, senyorita? Mairwamak tumatlaan. Sigurado ka? Wan, senyorita. Agyaman naklaangan iti kinasaya at yung kanya. O sige, makaamo ka. Ngamno ka sa pulam titulong. Saan ka ngagbabain amang ibaga kanyak? Tulungan ka, no adda parikot mo. Diyos ko, amo ka sana kabaybayan. Uray kasto'y tinapasama kanyak. Saan ka akwestyonaran? Di karkararag ko lang. Makaakala ko maitiday ito ang sitwasyon ko. Nga awanda ka sa mapasama kanyak kan iti pamilya. Nagkarti pa nagtalag ko kan ka, Diyos ko. Saan nyo ko mga ipalubos? Nagtultuloy ti mating aramidan kanyak ni Don Facundo. Apa kastoy matantirik nak anabigatan. Nagsakit ti ulo ka. Jakod kabaalan ti sakit na. Atara! Tulungan nak! Atara! Hanya ka na makaspasamakan ka, Facundo. Nagsakit ti ulo ka. Itaray na ka di ospital. Nagsakit na talaga. Jakod kabalan. Daytoy ka din ti sumbat ti kararag ko, Diyos ko. Amok, adan adagsan asakit ni Don Facundo. Isu nga uray la na pukaw na ti puot na. Nukas na, awan ton gaway na manggundaway kanyak. Ang mga numabalin kunton ti agpakada. Saan nang tumatan amadangran ti pamilyak? Tagsakit kat ngarutan. Sapay kumatagpatinggan ti kinadakas na. Amok at inaramid na kanyak. Inararamid na ba't kadagiti pimanaw akatulong da. Agpulo itan ni Don Facundo. Mama, anya timbaga ti doktor? Adda kanser ni papam iti utak, anak ko.
Kat nakaroon ti sakit na. Saan na nakabailan dagiti doktor nga agasan? Talaga ka di nga awanan remedyo na, mama. Ado ti kwarta ni papa. Saan nakabailan nga agasan ti ilaslastog na kinabak nang natisakit na anak ko. Kadyak amuno anya ti reaksyon na hinton makaring. Diyak amuno kasano nga ibagak iti ama. Saan nalakit di ang maaklon, mama? Oray saan na ang maawa. Awanin maaramidan na. Naditi aklunan na tigasat na nga agpatinggan tibiyag na. Sa dino ti ayan ko. Adda ka diti ospital. Malagip kong tinapasamak. Anyati ko na ti doktor sakit ko. Nakasaga na kakadiin ang maamuan. No anya ti sakit mo. Anyat kayat mo asawa na atara. Grabe ka diti sakit ko. Saan ka kumangagsangi takasta? Ibagam ko mamanya ti sakit ko. Pangasim. Adda kanser mo iti utak. Kat nakaro ka nun, Facundo. Saan na nakabailan nga agasan dagiti doktor? Addan taning tibiyag mo. Saan? Saan abod no dayta? Agkal baka kumalaang. Ang mga nuag sakit manan ti ulo. Diyak maawat. Akas to'y tinagpanagak. Ado ti kwartak. Ibagam kadagiti doktor. Bayadak ida iti uray mano. Maagasan naklag. Panagkunam ka di, kat saan ko nga imbaga dayta. Kadagiti doktor. Awanin namnamak ka ni Facundo. At dapat gaya man taning tibiyag na. Isa akasapulan nga trabaho ak. Napanak nagpaliw iti mansyon na. Kat dayta tinaamwa kadamag. Ay, kaasim at ngarod ni Don Facundo. Saan akabaulan nga ispalan ti kinabaknang na, tibiyag na. Talaga nga ay ayatan na kunay ni Facundo. Oray kas dyan nga dataning tibiyag na. Naaramid na pailang tinangibaon iti tauhan na. Tapno ikanak lang iti regalo kan surat. Saan kanto ang malipatan, Facundo? Oray dakas ka. Ngam nagbalin ka na saya at kanyak. Atara. Kaya't ko ti agkid daw iti pambakawan kan ka. Amok nga amom dagiti araramida ka. Gamsaan ka nagrekreklamo. Itatadan taning tibiyag ko. Malagip ko ti adu abas basol ko. Katjak amo, numapakawan nakpay ti Diyos. Mamakawan ti Diyos. Nulakit din apudno ka itiin ka pa nagbabawi. Atara. Kaya't ko ang makasarita ni Jada. Dakkel ti basol ko kan kuana. Kan uray dagiti pimampanaw a katulong. Anya ti kayat mo asawan. Pinagaramidak ida iti takas. Oh, Diyos ko. Tiyak ninamnama akas tagayam ti kinadakas mo, Facundo. Nadusa ka, gapu iti mading aramid mo. Amok, Atara. Uray saan mo abaliksan. Dinusa ti apo. Kat saan nakakabalan abiyagan ti kinabaknan ko. Awanan maaramidan ti kwartak, Atara.
Agkararag ka, Facundo. Dumawat ka iti pamakawan iti Diyos. Taisulaang ti makaispalkan ka. Saan nga amin abanag kat kabailan at tapalan ti adu akwarta wenno kinabaknang. Kabayatan ti kaadda tayo diti rabaw ti daga, isaganaan tayo kit diti biyag tayo sa dilangit. Asapay kuma, ta iti maikadwa a biyag, kat makipagtaeng tayo iti paraiso ti Dios. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.